Bon bini un bia mas den otro edishon di Kombersando ku Iva. Awe nos ta serka Alex Aljurdi ku ta propietario di e kadenanan di Greenhouse i esun mas nobo ku ta Bokas aki na Mambo. Dikon nos ta serka Alex? Alex no ta un yu Kòrsou, pero tur dia Alex ta kontribuí ku nos pais. Alex ta hasi obranan di karidat tras di kòrtina i Alex tambe tin un historia. Ora bo bai kome serka dje, e ta sinti ya kaba un hòmber di pueblo, ya komo ku el a deklará Green House komo un restorant di pueblo. Anto Alex tambe a pasa den kosnan ku ya ora bo mir'é, bo ta mira su gloria, pero awor bo tambe ta tende su historia. Alex, bon bini serka nos, danki pa invitashon, bon bini serka nos riba plataforma di Extra den nos programa Kombersando ku Iva. Awe nos ta serka bo pa bo bai konta nos kon bo a yega na tur kos pasando den momentonan tambe no masha dushi. Nos ta kuminsá ku bo infansia. Bo no ta na Kòrsou, bo no ta yu Kòrsou, manera mi a bisa hoy. Bo ta un, bo a nase na Libanon. Korekto. Anto es e. Mi bin Kòrsou basta aña kaba. Felis atardi, promé kos. Anto ke nos ta papia di dje, mi mi manera bo bisa mi nase na Libanon. Fi chikitu mi studia na Libanon, nos pasa. Basta kos na Lebano na tempo ei tabata tin e guerra con kos, nos pasa na Lebano, nos bai. Dus ba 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 mak mei guera. Si, nos a wak e guerra, nos skonde kaminda shelters con kosnan, anto nos a pasa, anto ba nos a keda con fe, anto nos ta studia, bai school, bai universidad, te nos haya mi kaba parti di mi universidad na Lebanon, despues mi bai America, Estados Unidos, anto mi kaba mi bachelor degree di Hotel Management. Na temporada ei fi di Lebanon te mi yega di Estados Unidos mi traha hopi kaminda, fi chikito de kaminda ya mi kuminsa kore stage, hasi mi e kos mester hasi di horeca porque mi studia Hotel Management mi mester pasa na tur departament di hotel o restaurant mi pasa mi mi yega dianan mi limpia kamber mi yega dianan Kuantu kamber bo ta ta limpia pa dia? Ya na standard ta 20 kamber pa dia anto mi sa kaba nan asina bonito tambien anto ta bin control ariba mi traha manera mi limpia kamber mi traha na na kushina na tur kaminda Pues bo tabata laba tayo tambe? Si laba tayo tur kos porque mi mester kaba mi stage pa mi haña mi diploma nan anto e e kosnan ta siña bo hopi kos e hende ta mira ah un hende laba tayo of hende limpia kamber si bo no sa limpia kamber bo no por despues ora bo ta mira supervisor como bo ta bay controla si bo no sa Como nan ta limpia e kamber of si bo sa laba ta yo como bo sa ora bo ta bin wak kushina como e kushina ta limpio of algo otro nan e tur detayenan bo mester tene nan nos profesor tabata frances anto ta tin ta hopi stricto ariba hopi cos anto e e tempo ey mi bay despues di America anto mi studia na America tambien mi mester kore stage mi traha na restaurant mi traha na hotel mi pasa tur caminda di Tur departamento di hotel anto basta departamento di restaurant. Ayanan bo haya bo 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 bisa bo informacion, bo haya bo como tur detaya di tur negoshi. Anto ami mes mi ta stima mi trabao pasobra mi studi'e. Anto mi mi no bin traha pa ehemplo ora mi abri mi negoshi pa mi ta pensando pa ehemplo mi hasi un negoshi pa mi a milionario of mi mira tin sant un dia of algo mi hasi pasobra Un parti mi ta bo ta bisa na bo sanger. Fi chikito mi gusta e horeca, e hotel ku kos. Anto mi kumiensa step by step te nos ta yega kaminda nos ta na Kòrsou awor. Kon bin bo a skohe pa bo bin Kòrsou? Bo sa e kos ta mi bin un bia na Kòrsou fi Amerika manera turista anto mi konosé par hende akinan. Bo sa akinan ta tin e ta dushi di Kòrsou ta tin hopi Nacionalidad. Anto hopi hentenan ta bin for bisa di diferente pais. Anto mi ta topa con par hente akinan na pa accidentenan, nan ta Arabier cu nos, mi papia cu nan. Anto nan bisa mi akinan ta bon, no tin hopi restaurant bon con cos. Anto koe keda den mi cabes. Te mi bay despues fi America, mi bay na Canada, mi mi mama su familia tin basta restaurant na Canada, nan ta Burger Baron, loke nos ta cuminsa cune na Corsao en 2002. Anto e ayanan mi e kos. Laga mi pari nan un ratu. Apesar ku bo a bisa ku bo mamanan, bo mama ta ta doñonan di restaurant, tòg bo no a lanta pa bo bai. Bo sa keda sin bai skol, keda sin studia, ba ba skohe. Pa bo abo hasi e estudio limpiando kamber, labando tayó. Ke men di, no ta pasobra bo mamanan laga nos bisa tabata ta te tin negoshi, abo a disidí ku bo ta bira grandi, dus bo no tin mester di bai skol, bo ta dentro di negoshi, pasobra bo mama ba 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 hasi pa bo tambe por yega dor di kuminsá chikitu abou, dus limpia kamber, 20 kamber pa dia no no ta no ta fásil. Laba, limpia, plus bai den kushina limpia, tur eseinan. Dus esei ta Sí, algo. Bo sa ke ami ta bisa un hende ta manera ta tin su referencia di cas. Bo familia nan ta cria bo. Manera nan ta cria bo, bo por bai. Nan por do bisa bo, bo tin tur cos, bo no mester asina, anto bo abo mes, bo mester tin bo futuro. Anto nos tambe di nos familia, nan ora nos ta chikito, nan semper nan ta guia nos pa nos mes para ariba nos mes. No solamente si bo tata tin cent of bo mama tin cent of tin negoshi bo ta sinta na cas. Pa final ta yega un momento bo mester tin algo na bo nomber of na algo na Abo me atrape. Un titulo, si bo ke mira dokter, si bo ke mira chef kok, si bo mira kiko ta, abo mester tin e e kos na na bo mes. Anto bo ta piensa, anto asina nos ta piensa fi kuminsamentu. Anto na ta nunka ta bai bira si mi tata tin sènt òf mi mama tin sènt òf algu ami mester keda kas. Mi kada un ta tin mester hasi su mi tata ku su mama asina ta siña nos fi chikitu. Kada un ta kohe bo karera loke bo ke yega di dje anto nan ta yuda bo sigur. Pa bo siña, bo bai school, bo paga bo studio ku kos. Manera ta yu Kòrsou también akinan ta pasa mes un kos. Anto ta akinan bo ta haya también mas yudansa di gobièrnu. Si bo ke bai pa ehemplo pafó òf bo bai Holanda òf bai kuiko bo por fia esnan di gobièrnu. Serka nos ayanan no. Bo mester paga tur kos bo ta hasi, spesial e Skol privá kaminda nos ta bai òf universidat ta hopi karu. Pero na momento ya abo mester si bo ta responsabel, bo ta sinti bo responsabel, bo kaba bo studio anto bo por kaba hasi bo kosnan te yega kaminda bo ke yega. Anto e ora nos ta kumiensa di Burger Baron na Saliña ami mes mi tabata e chef kok di kushina. Porque ami bin con e concepto, mi, mi no, ya, mi no ta papiando, mi ta papia ingles con arabier. Entonces aki nan mi siña papiamento, mi siña spañol, poco holandes. Pero loke pasa, ah, eh, ya, mi cuminsa ami mes, porque mi tin e recetanan, e, e concepto, anto mi mester, ami mi traha duro, mi ta traha a bes fin nuebe or mainta, te dies una or anochi sin, non stop. Sin stop. Mi ta kushiná porque e negoshi bai hopi bon, anto mi ta hañando hopi hende ta bin komi. Fia ora. Kimen abo no ta ta e komersiante ku ta sali fei pa negoshi, laga bo trahadónan traha, pasa dal un rònchi, keiru. Te awor mi ta na ariba mi trabou tur dia. Si no ta ami, mi ruman òf otro ruman. Anto e koi ta koi ta duna parti di éksito di negoshi. Porque si bo ta duna atenshon di bo klientenan. Bo ta duna bon servisio, bo ta wak bo kalidat semper, bo ta wak bo kushina, bo ta wak bo trahador, porque bo ta forma parti di nan, anto esaki ta duna bo e e preferensia ku otro negoshi. Ke bo ta haña bo ta haña bo tur kaminda na mundu bo ta haña bo hende tin negoshi pero nan nunka presenta nan negoshi. Por ta bo negoshi ta bai bon. Siendo bo tambe tin bo famia, bo tin bo kasá, bo tin bo yunan. Korekto, mi kasá, mi tin mi yunan, mi ta kompartí ku nan para e tempu liber. Poko tempu liber mi tin. Mi ta bisa bo, mi ta traha hopi ora tur dia. Anto mi ta stima mi trabou. Mi ta wori si mi gana sènt òf mi no gana sènt, pero mi trabou mi ta kumpli kuné tur dia. Debidamente. Si. Anto seka bo bo tin yu Kòrsounan tambe ta traha? Mi tin hopi yu Kòrsou ta traha serka nos. Mi tin hopi stagiair yu Kòrsou ta pasa hopi stage serka nos. Nan a haya bon trabou na hotel òf otro. Hopi kaminda nan ta bai, nan ta haya referensia Greenhouse. Nan bo ta mira Greenhouse ta un restaurant éksito. Anto conoci na pueblo. Anto Kiko ta e secreto cu bo a logra cu Greenhouse a bira un restaurant cu mayoria yu Corsou ta bishita? Correcto. E la Greenhouse nos ta bisa nos mes ta yama manera cas di pueblo. Bo sa dicon e e negoshi ta e concepto e ta tin hopi cariño di pueblo. E calidad di comida, e servicio, e prijs tambien. Porque tur nos no ta nos ta traha ariba nos ta focus ariba un cos. No solamente hende ku tin sènt por bin kome serka nos. Tur hende por bin yega serka nos anto haya kumida. Pasobra nos no ta focus ariba e profit, Nos haya hopi cent of kiko. Ami ta preferi, mi ta hopi contento ora mi ta mira cliente mi negoshi. No ta problema si mi gana tanto cent of tiki cent, pero bo tin bida na negoshi. Anto koe ami ta siña fi chikito. Ora bo ta mira hende ta tin bida. Anto e koe ta trece, bo bisa bo, alegria, ta trece hopi cos, satisfaccion di cliente pa negoshi. Awe nos ta na Bocas, cu ta e baby di Greenhouse. Kon bin ba yega na un di tres restaurant? Ke men di ba habi un otro restaurant ku otro konsepto. Loke mi sa bo, ke nos a kumiensa ku nefi kuminsamentu tabata mi bisa un manera style di Canada di fast food kon kumida normal, despues nos ta amplia e konsepto, nos a pone kumida krioyo ora ku kumiensa no konosi e pueblo mes, nos a kumiensa pone kumida krioyo. Manera cabrito, carne soba, tur cos. Mas e grill nos ta pone tambien comida árabe, di nos mes. Anto nos ta mira hopi éxito con e negoshi, manera nos ta bai step by step, nos no bai manera loco. Anto despues bo mira na Greenhouse Mambo nos tin e sushi bar tambien, nos ta bende hasta comida japones. Anto coy tambien ta bayendo hopi bon. Loke mi bin con Bocas, mi piensa ariba tra un concepto, mes un calidad, mes un cos di Greenhouse, pero otro tipo di comida, argentino. E mas e level poco mas alto di servicio. Osea, en Greenhouse bo ta yega, tur hende ta bin senta come di cas mes. Nos tambe nos ta sinti mes aki na Corsou, nos ta di cas mes. Pero e na Bocas nos ta haci un servicio tiki mas alto, manera bo ta mira e carni, nos ta sindi carni ariba mesa, stil manera frances, argentino. Flambeo con cos ariba mesa, nos ta pone paella. Otro cos, bueno, akinan na Corsou bo ta mira, bo ta haci algo, bo ta mira tin hende ta bin copia bo concepto, pero no ta semper ta bay bon, porque bo mester tin bo principio. No solamente pa copia, tur hende por copia McDonald's, pero bo no bo yu ta keda bisa McDonald's, pa motibo McDonald's por ta tin su secreto e muchanan ta sigui bay McDonald's. Anto nos mes nos traha nos mes concepto, asina mi bisa bo, ami por ehemplo con mi dos ruman, nos ta semper senta hunto, piensa ke nos ta bay haci mas, anto Bo sa nos tin cliente di 18 aña caba, anto bo no por bin tur dia come por ehemplo batata cu galiña. Semper nos mester cria algo, anto wak e na rond mundo como e economia ta draai, ke cos nobo ta bin, anto nos ta semper trata pa hinca algo nobo pa e concepto semper keda bibo, porque normalmente si bo ta traha un concepto piensa bo ta bay bende galiña cu batata, ta yega un momento tur hende ta bende galiña cu batata. Anto awor por ta hende ta biba en banda abao, bo ta bai cana yega cerca bo pa come galiña con batata si tin uno na banda abao. Ta bai compra su galiña. Para si semper bo tin un concepto, semper tin algo nobo, hende ta bai fileo bin cerca bo pa purba e cos nobo bo tin. Anto e special si bo ta haci bo cosnan bon, semper bo ta busca, manera nos ta, nos mes bo sa mi secreto, nos semper busca e mehor calidad. No ta un problema si nos ta gana cent, para ami no ta baha mi calidad nunca. Si un, si un item of algo nos ta compra e no tin na mercado, mi ta bisa bo awe mi no tin. Pero mi ta bende bo algo, bo bin purba, anto mañana bo no bin nunca mas cerca nos. E cu un di e secretonan, e servicio loke nos ta duna, anto E presentacion di nos semper da negoshi. Ke semper nos ta presenta na negoshi. Si bo no haya ami, bo ta bai haya mi ruman. Si bo bai Santa Maria, bo ta bai haya mi otro ruman. No, no solamente así, porque bo semper bo ta, bo ta pendiente di bo cliente. Porque por ta un cliente rabia con algo chikito, e trahador no ta bai conta bo ke ta pasa. Especial si haci algo mal e trahador. No ta semper, pero si un trahador, por ehemplo, duna No duna bo tantu atencion, pero si doño di trabao presenta, anto ta mira e cos mes ora por lora drecha e cos. Anto esakinan ya mi ta kere un di e puntonan ta duna nos par punto mas cu otro negoshinan. E parti di haci bon obra, actonan di caridad. Cu di deporte of otro cosnan, hende di mester yudansa mi ta yuda nan. No, ami no gusta sali na e media ni mi gusta papia of pone mi logo ariba un t-shirt di un partido of di un futbolista of un cos. No, si mi por yuda nan, mi ta yuda nan, pero sin condicion. A bes hende bisa mi, no, mi ta bisa, mi ta manda na corant, no, no, mi no mester pasa cos asina. Porque mi ta yuda bo. Pa mi haña propaganda. Mi ta yuda bo porque mi si bo lora yega algo pa pais, ami ta tambe orguyoso di cos mes. Mi yuda hopi hende, hasta hende ta mira atleticos awor ta bon, nan ta mirando, bibiendo afo, nan tin bon trabao. Mi yuda nan fi chikito, para mi nunca nan bisa mi ta bay pone corant of mi ta pone bo logo. Semper bisa nan mi no ke logo, mi no ta duna bo pa bo pone mi logo. E mi ke duna bo algo pa pone mi logo, mi por paga un aviso na Extra of na Tele Curaçao pa pone mi logo. Para mi no ta hasi e kos ku kondishon pa pone mi logo. Korekto. Anto mi ta kere sa, ya, esaki tambien bo ta mira e pueblo tambien ta para banda di nos semper. Korekto. Pa mi ta da un plaser pa mi kòmbersá ku bo. Mi a gusta bo sistema kon bo ta pensa, kon bo ta deal ku bo pueblo, kon bo ta lucha pa tene bo klientenan kontentu, kon bo ta sinti bo yu Kòrsou, kon bo ta kontribuí na bo pais òf na e pais di nos akinan. Kiko, ki mensahe bo tin pa un hende ku ta hasi negoshi òf tin gana di hasi negoshi? Pasobra mi ta ripará ku hopi bia e negoshi nan ta kuminsá bon akinan pero despues bo no ta tene nada mas di nan. Abo ta tin éxito te bo a bai bo ta di tres restaurant akinan awor aki. E mensahe òf e konseho ku bo tin pa un un hende ku ke hasi negoshi ku abo ke loke konsehá nan? Na ke mi ta konsehá, manera mi ta konsehá también stasheronan ta bin serka nos pa nan kumiensa na hòrika na skol akinan básiko. Anto mi ta bisa nan, si bo ta stima bo trabou, Hasi bo trabou. Si bo ta bin pa pasa tempu serka mi, mi ta bisa bo di stagiair mes. Si bo ta bin pasa stage serka mi, porque skol manda bo, obliga bo pa bin tres luna of kuater luna, keda kas. Porque si bo no ta bon na, bo no tin, por ehemplo, bo ta stima bo karera, loke bo ta bai hasi, no hasi. Anto bo ta bisa tur, ya, ami a bisa yu Kòrsou, porque ami tambe mi ta sinti mi ta yu Kòrsou, mi ta bisa tur e hendenan ke hasi negoshi akinan, Piensa prome si bo tin, aparte si bo tin san, no ta esan ta hasi negoshi, si bo tin e kapasidat, si bo tin e pasiensia pa bo yega. Paske e negoshi nunka ta, ami ta bisa e negoshi manera e olanan laman, ta subi, baha. Si bo nunka bo ta keda stabil. Anto abo mester no tin paniko. Anto no ora bo ta mira bo negoshi kumiensa lanta prome dos dia kumiensa bai gasta sènt di negoshi. Negoshi bo no su sènt mi mira hopi hende komersiante ta hasi negoshi pero nan ora ta negoshi kumiensa produsi poko bo ta kumiensa saka sènt fika di negoshi bo no por hasi kos e negoshi su sènt di negoshi mes. Bo paga bo trahador, bo paga bo kompania, bo ta bo ta kumpra serka nan, bo ta hasi, bo ta invertí mas na negoshi. Semper negoshi mester sèn tambe pa invertí. Bo ta haya awe un freezer ta daña, un cooler mester ta mira te ki bieu mester kit'é, pone otro verf, kumpra tur kos di bo ta usa diario di tayó ku kosnan. E kosnan bo ta mester piensa ariba nos. No solamente awe mi tin mil florin mi ta bai gasta e mil florin. Para mañan ke bo ta hasi? Ora Aqua Electra òf ora Un hende ta bin cobra bo of mester paga bo trahador, ke bo ta bay bis'é? Warda un rato. E cos e e tipo de, bo mester planea tur cos, manera nos ta haci, tur cos ta planea, tur cos bo ta organisa, administracion ta hopi importante na negoshi, pa negoshi bay dilanti. Anto mas e servicio, anto e calidad loke bo ta bay sirbi e cliente. E cliente ta bin gasta san cerca bo, e mester apart di servicio e calidad. E san ta paga mester aye na na si bo ta papia di comida na aye na bon comida e bon servicio pa el bin bek. Si bo ta bay solamente pa abri negoshi bay keda wak television la cas of Cairo e negoshi no ta bay. Por ta ta comienza para manera bo ta bisa, bo ta despues bo ta tende nada di dje. Nada mas. Si. Ok Alex, hopi danki. Bon. Nos ta desea bo hopi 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 exito. Danki pa contribui cu nos comunidad. Danki pa duna nos hendenan di tera tambe trabou. Anto nos ta keda pendiente cu tin mas pa nos sa mas di bosnan. Danki, anto feliz atardi. Danki. Bon.